Le vieux peintre Wang Fo et son disciple Ling erraient le long des routes du royaume de Han. Ils avançaient lentement, car Wang Fo s'arrêtait la nuit pour contempler les astres, le jour pour regarder les libellules. Ils étaient peu chargés car Wang Fo aimait l'image des choses et non les choses elles-mêmes. Et nul objet au monde ne lui semblait digne d'être acquis, sauf des pinceaux, des pots de laque et d'encre de Chine, des rouleaux de soie et de papier de riz. Ils étaient pauvres, car Wang Fo troquait ses peintures contre une ration de bouillie de millet et dédaignait les pièces d'argent. Son disciple Ling, pliant sous le poids d'un sac plein d'esquisses, courbait respectueusement le dos comme s'il portait la voûte céleste, car ce sac aux yeux de Ling était rempli de montagnes sous la neige, de fleuves au printemps et du visage de la lune d'été. Ling n'était pas né pour courir les routes, aux côtés d'un vieil homme qui s'emparait de l'aurore et captait le crépuscule. Ling avait grandi dans une maison d'où la richesse éliminait les hasards. Cette existence soigneusement calfeutrée l'avait rendu timide. Il craignait les insectes, le tonnerre et le visage des morts. Quand il eut 15 ans, son père lui choisit une épouse et la prit très belle, car l'idée du bonheur qu'il procurait à son fils le consolait d'avoir atteint l'âge où la nuit sert à dormir. L'épouse de Ling était frêle comme un roseau, enfantine comme du lait, douce comme la salive, salée comme les larmes. Une nuit, dans une taverne, il eut Wang Fo pour compagnon de table. Le vieil homme avait bu pour se mettre en état de mieux peindre un ivrogne. Sa tête penchait de côté, comme s'il s'efforçait de mesurer la distance qui séparait sa main de sa tasse. L'alcool de riz déliait la langue de cet artisan taciturne. Et Wang, ce soir-là, parlait comme si le silence était un mur, et les mots, des couleurs destinées à le couvrir. Un coup de vent creva la fenêtre. L'averse entra dans la chambre. Wang Fo se pencha pour faire admirer à Ling la zébrure livide de l'éclair. Et Ling, émerveillé, cessa d'avoir peur de l'orage. Ling paya l'écho du vieux peintre. Comme Wang Fo était sans argent et sans hôte, il lui offrit humblement un gîte. Ils firent route ensemble. Ling tenait une lanterne, sa lueur projetée dans les flaques des feux inattendus. Ce soir-là, Ling apprit avec surprise que les murs de sa maison n'étaient pas rouges comme il l'avait cru, mais qu'ils avaient la couleur d'une orange prête à pourrir. Dans la cour, Wang Fo remarqua la forme délicate d'un arbuste auquel personne n'avait prêté attention jusque-là, et le compara à une jeune femme qui laisse sécher ses cheveux. Dans le couloir, il suivit avec ravissement la marche hésitante d'une fourmi le long des crevasses de la muraille, et l'horreur de Ling pour ces bestioles s'évanouit. Alors, comprenant que Wang Fo venait de lui faire cadeau d'une âme et d'une perception neuve, Ling vendit successivement ses esclaves, ses jades et les poissons de sa fontaine pour procurer au maître des pots d'encre pourpre qui venaient d'Occident. Quand la maison fut vide, ils la quittèrent, et Ling ferma derrière lui la porte de son passé. Le maître et le disciple vagabondèrent ensemble sur les routes du royaume de Han. Leur réputation les précédait dans les villages, au seuil des châteaux forts et sous le porche des temples, où les pèlerins inquiets se réfugient au crépuscule. On disait que Wang Fo avait le pouvoir de donner la vie à ses peintures par une dernière touche de couleur qu'il ajoutait à leurs yeux. Les fermiers venaient le supplier de leur peindre un chien de garde,
et les seigneurs voulaient de lui des images de soldats. Les prêtres honoraient Wang Fo comme un sage, le peuple le craignait comme un sorcier. Wang se réjouissait de ces différences d'opinion, qui lui permettaient d'étudier autour de lui des expressions de gratitude, de peur ou de vénération. Ling mendiait la nourriture, veillait sur le sommeil du maître et profitait de ses extases pour lui masser les pieds. Au point du jour, quand le vieux dormait encore, il partait à la chasse de paysages timides, dissimulés derrière des bouquets de roseaux. Le soir, quand le maître découragé jetait ses pinceaux sur le sol, il les ramassait. Lorsque Wang était triste et parlait de son grand âge, Ling lui montrait en souriant le tronc solide d'un vieux chêne. Lorsque Wang était gai et débitait des plaisanteries, Ling faisait humblement semblant de l'écouter. Un jour, au soleil couchant, ils atteignirent les faubourgs de la ville impériale et Ling chercha pour Wang Fo une auberge où passer la nuit. Le vieux s'enveloppa dans des loques et Ling se coucha contre lui pour le réchauffer. À l'aube, les soldats entrèrent avec des lanternes. La flamme, filtrant à travers le papier bariolé, jetait des lueurs rouges ou bleues sur leurs casques de cuir. Soutenu par son disciple, Wang Fo suivit les soldats en trébuchant le long des routes inégales. Ils arrivèrent sur le seuil du palais impérial, dont les murs violets se dressaient en plein jour comme un pan de crépuscule. Les soldats firent franchir à Wang Fo d'innombrables salles carrées ou circulaires, dont la forme symbolisait les saisons, les points cardinaux, le mâle et la femelle, les prérogatives du pouvoir. Un eunuque souleva une tenture. Les soldats tremblèrent comme des femmes. Et la petite troupe entra dans la salle où trônait le Fils du ciel. Un jardin s'épanouissait de l'autre côté des fûts de marbre, et chaque fleur contenue dans ces bosquets appartenait à une espèce rare apportée d'au-delà les océans. Mais aucune n'avait de parfum, de peur que la méditation du dragon céleste ne fût troublée par les bonnes odeurs. Par respect pour le silence où baignaient ses pensées, aucun oiseau n'avait été admis à l'intérieur de l'enceinte, et on en avait même chassé les abeilles. Le maître céleste était assis sur un trône de jade, et ses mains étaient ridées comme celles d'un vieillard, bien qu'il eût à peine 20 ans. Sa robe était bleue pour figurer l'hiver, et verte pour rappeler le printemps. Son visage était beau, mais impassible comme un miroir placé trop haut, qui ne reflèterait que les astres et l'implacable ciel. « Dragon céleste, dit Wang Fo prosterné. Que t'ai-je fait? On a lié mes mains, qui ne t'ont jamais nui. Tu me demandes ce que tu m'as fait, vieux Wang Fo? Reprit l'empereur en penchant son cou grêle vers le vieil homme qui l'écoutait. Je vais te le dire, mais comme le venin d'autrui ne peut se glisser en nous que par nos 9 ouvertures, pour te mettre en présence de tes torts, je dois te promener le long des corridors de ma mémoire et te raconter toute ma vie. Mon père avait rassemblé une collection de tes peintures dans la chambre la plus secrète du palais. C'est dans ces salles que j'ai été élevé, vieux Wang Fo, car on avait organisé autour de moi la solitude pour me permettre d'y grandir. Pour éviter à ma candeur l'éclaboussure des âmes humaines, on avait éloigné de moi le flot agité de mes sujets futurs, et il n'était permis à personne de passer devant mon seuil. Les heures tournaient en cercle. Les couleurs de tes peintures s'avivaient avec l'aube et pâlissaient avec le crépuscule. La nuit,
quand je ne parvenais pas à dormir, je les regardais. Et pendant près de 10 ans, je les ai regardés toutes les nuits. Le jour, assis sur un tapis dont je savais par cœur le dessin, reposant mes paumes vides sur mes genoux de soie jaune, je rêvais aux joies que me procurerait l'avenir. Je me représentais le monde, le pays de Han au milieu, pareil à la plaine monotone et creuse de la main que sillonnent les lignes fatales des 5 fleuves. Tout autour, la mer où naissent les monstres, et plus loin encore, les montagnes qui supportent le ciel. Et pour m'aider à me représenter toutes ces choses, je me servais de tes peintures. Tu m'as fait croire que la mer ressemblait à la vaste nappe d'eau étalée sur tes toiles, si bleue qu'une pierre en y tombant ne peut que se changer en saphir. À 16 ans, j'ai vu se rouvrir les portes qui me séparaient du monde. Je suis monté sur la terrasse du palais pour regarder les nuages, mais ils étaient moins beaux que ceux de tes crépuscules. J'ai commandé ma litière, secoué sur des routes dont je ne prévoyais ni la boue ni les pierres. J'ai parcouru les provinces de l'Empire sans trouver des jardins pleins de femmes semblables à des lucioles. Les cailloux des rivages m'ont dégoûté des océans. Le sang des suppliciés est moins rouge que la grenade figurée sur tes toiles. Tu m'as menti, Wang Fo, vieil imposteur. Le monde n'est qu'un amas de taches confuses, jetées sur le vide par un peintre insensé, sans cesse effacé par nos larmes. Le royaume de Han n'est pas le plus beau des royaumes, et je ne suis pas l'empereur. Le seul empire sur lequel il vaille la peine de régner est celui où tu pénètres, vieux Wang, par le chemin des 1000 courbes et des 10 000 couleurs. Et c'est pourquoi, Wang Fo, j'ai cherché quel supplice te serait réservé, à toi, dont les sortilèges m'ont dégoûté de ce que je possède et donné le désir de ce que je ne posséderai pas. Et pour t'enfermer dans le seul cachot dont tu ne puisses sortir, j'ai décidé qu'on te brûlerait les yeux, puisque tes yeux, Wang Fo, sont les 2 portes magiques qui t'ouvrent ton royaume. En entendant cette sentence, le disciple Ling arracha de sa ceinture un couteau ébréché et se précipita sur l'empereur. 2 gardes le saisirent. Le fils du ciel sourit et ajouta dans un soupir : « Et je te hais aussi, vieux Wang Fo, parce que tu as su te faire aimer. Tuez ce chien. » Ling fit un bond en avant pour éviter que son sang ne vînt tacher la robe du maître. Un des soldats leva son sabre, et la tête de Ling se détacha de sa nuque, pareille à une fleur coupée. Les serviteurs emportèrent ses restes, et Wang Fo, désespéré, admira la belle tache écarlate que le sang de son disciple faisait sur le pavement de pierre verte. « Écoute, vieux Wang Fo, dit l'empereur, seulement par rancune que je souhaite ta mort. Ce n'est pas seulement par cruauté que je veux te voir souffrir. J'ai d'autres projets, vieux Wang Fo. Je possède dans ma collection de tes œuvres une peinture admirable. Wang Fo, je veux que tu consacres les heures de lumière qui te restent à finir cette peinture, qui contiendra ainsi les derniers secrets accumulés au cours de ta longue vie. » Sur un signe du petit doigt de l'empereur, 2 eunuques apportèrent respectueusement la peinture inachevée où Wang Fo avait tracé l'image de la mer et du ciel. Wang commença par teinter de rose le bout de l'aile d'un nuage posé sur une montagne. Puis il ajouta à la surface de la mer de petites rides qui ne faisaient que rendre plus profond le sentiment de sa sérénité. Le pavement de jade devenait singulièrement humide, mais Wang Fo
absorbé dans sa peinture, ne s'apercevait pas qu'il travaillait assis dans l'eau. Le frêle canot, grossi sous les coups de pinceau du peintre, occupait maintenant tout le premier plan du rouleau de soie. Le bruit cadencé des rames s'éleva soudain dans la distance, rapide et vif comme un battement d'ailes. Le bruit se rapprocha, emplit doucement toute la salle, puis cessa, et des gouttes tremblaient, immobiles, suspendues aux avirons du batelier. Depuis longtemps, le fer rouge destiné aux yeux de Wang s'était éteint sur le brasier du bourreau. L'eau atteignit enfin au niveau du cœur impérial. Le silence était si profond qu'on eût entendu tomber des larmes. C'était bien Ling. Il avait sa vieille robe de tous les jours, mais il avait autour du cou une étrange écharpe rouge. Et il aida le maître à monter en barque. La mer est belle, le vent bon, les oiseaux marins font leur nid. Partons, mon maître, pour le pays au-delà des flots. Partons, dit le vieux peintre. Wang Fo se saisit du gouvernail et Ling se pencha sur les rames. Bientôt, quelques rares flaques brillèrent seules dans les dépressions du pavement de jade. Le rouleau achevé par Wang Fo restait posé sur la table basse. Une barque en occupait tout le premier plan. Elle s'éloignait peu à peu, laissant derrière elle un mince sillage qui se refermait sur la mer immobile. Enfin, la barque vira autour d'un rocher qui fermait l'entrée du large. L'ombre d'une falaise tomba sur elle. Le sillage s'effaça de la surface déserte, et le peintre Wang Fo et son disciple Ling disparurent à jamais sur cette mer de jade bleue que Wang Fo venait d'inventer.